¿Cómo están? Su amigo José Luis de Casa Tiro Parrilla. Esperemos que este video sí salga. Anoche, que yo creo que van a ver primero ese video antes de este, hice un video donde estuvimos instalando la mira Arc en el 22. Esta mira, como comenté en ese video, la verdad no la esperaba. Pues la compré en Amazon México, para los que son aquí en México. Ahorita hay una nomás que es en MOAS, la EP4 creo, o EPL4, algo así, y 4x12 por no sé qué, en un poquito menos de 8,000 pesos. Está muy barata. Para el que quiera aprovechar y se quiera arriesgar como yo me arriesgué, pues miren, aquí está. Sí llegó y vamos a ver qué pasa. Anoche la instalamos, ya la había instalado anteriormente, pero estaba chueca la base. Vamos a ver si ya que la enderecé podemos hacer que funcione. Vamos a ver qué pasa. Ahorita volvemos. Muy bien. Estamos viendo ahorita 40 metros, que es la distancia que quiero alinear. Vamos a tirarle al columpio, a la silueta derecha, para ver si ya logramos preparar esto. Oh, me gustó. Me gustó. Creo que son unos 3 clics, unos 2 para arriba. La madre. Quedamos para arriba. Vamos a ver ahí. Vamos a ver. ¡A la madre! No, estoy tirando bien abajo. El primer tiro fue rebote, entonces no me di cuenta. Vamos a más arriba. Todavía más arriba. Ya tocó, no valimos madre. Ahora tomé para arriba. ¿Y ahora? ¿Y ahora? ¿Qué? No me traje el otro mío. ¡Qué desmadre! ¿Por qué no vamos a hacer esto, mío, pues?
y no me traje los otros amiguetes. Más bajo no se puede. No sé qué voy a hacer. No puedo. Vamos a pararle este pedo porque... Bueno, pues como vieron, no jaló. Como en contexto ya había intentado utilizar otra anilleta más alta que más o menos jalaba, pero lo que le faltó, yo me confundí y lo que faltó es altura. Entonces me aventé, bueno, ya me llegó una pieza, pronto la verán, y estoy por esperando entre hoy, mañana y pasado otra anilleta, la más alta, la más grande que pude conseguir, más la otra aditamento que conseguí, ya se va a ir para arriba y ya vamos a poder, espero, poder tirar ya bien con esa mira telescópica. Por el momento, pues así ya quedó. No me despedí allá en el campo de tiro porque empecé a hacer berrinches y además había llevado a mi familia. Y pues como quieran, me la pasé a toda madre con ellos. Entonces, pues esperen más videos próximamente. Ahí tengo otro, nomás que mañana voy a ir al campo de tiro. Vamos a tirar, si me llega la pieza hoy, que me está faltando para arreglarle el rifle 22, que quede ya correcto. Mañana tiramos con el 22. Si no, como quiera, mañana vamos a darnos unos tiritos con el 243. Ya hace falta escuchar más ruido y darle gusto al hombro. Cuídense mucho. Dios me los bendiga y nos vemos a la próxima. Gracias.